El reloj de arena de mi vida se había volcado esa noche en el bar La Marisma de Vigo, cuando Tomás irrumpió en mi mundo con una pregunta que me dejó sin aliento: ¿eres tú el cabrón que destruyó a mi hermano? Sus ojos, dos pozos de furia gallega, me clavaron en el sitio mientras el eco de las risas del speed dating se desvanecía como humo de cigarro en la bruma del Atlántico. Y yo, Enrique, el que siempre huía de los fantasmas, sentí que el suelo de madera crujía bajo mis pies, anunciando el derrumbe de todo lo que había enterrado bajo capas de sonrisas falsas y noches solitarias en esta ciudad de lluvia perpetua. Corrí al baño como un ladrón huyendo de su crimen, el corazón latiéndome en la garganta como un tambor de moros y cristianos en fiestas patronales. La puerta se cerró con un chasquido que sonó a sentencia, y allí estaba él, Tomás, bloqueando la salida con su cuerpo ancho, forjado en los astilleros de la ría. «No te vas a ir sin explicarme por qué Javier se quitó la vida después de ti», escupió. Su voz ronca por el pulque que habíamos compartido en esas rondas rápidas de 5 minutos. Yo me apoyé en el lavabo, el espejo empañado reflejando un rostro que no reconocía, el mío, marcado por las arrugas prematuras de secretos que Vigo, con su viento salino, no perdona. Aquella noche en La Marisma no era solo un speed dating, era mi intento desesperado de resucitar algo en esta ciudad que me ahogaba como las mareas altas de la Ensenada. Vigo, con sus calles empedradas que huelen a pulpo a feira y a melancolía celta, siempre ha sido un laberinto de contradicciones, puerto bullicioso de día, nido de sombras por la noche. Yo, Enrique, había vuelto aquí huyendo de Madrid, donde el anonimato me había devorado vivo. 32 años, un trabajo anodino en una oficina de importaciones de marisco, y un armario que, aunque abierto para el mundo gay de la capital, seguía entreabierto en mi Galicia natal, donde la familia católica y los chismes de vecinas pesan más que una red de atunes. El evento lo organizaba un grupo local, Arcoiris Dominio, en un sótano con luces tenues y pósters de Rosalía de Castro retocados con banderas arcoíris. 20 hombres, edades variadas, rotando sillas como en una sardana macabra. Yo llegué tarde, con el traje arrugado de una jornada eterna, oliendo a café solo y a arrepentimiento. Número 7, me dijo la anfitriona, una lesbiana de pelo corto llamada Marta, con un guiño que pretendía ser solidario. Me senté frente al primero, un profesor de historia con acento andaluz, inofensivo, hablando de la guerra civil como si fuéramos a follar sobre ruinas. Pero entonces llegó Tomás. Entró como un vendaval del noroeste, con esa camisa azul marino que se pegaba a su pecho como las olas a los muelles. Pelo negro cortado al rape, barba de 3 días que le daba un aire de marinero rebelde, y ojos verdes que cortaban como el vidrio de una botella rota en la playa de Samil. «Hola, soy Tomás, 35, mecánico en los astilleros». «¿Y tú?». Su voz era grave, con ese ceceo gallego que hace que las palabras suenen a lamento. Le conté lo mío, Enrique, oficinista, aficionado a las caminatas por la ría al amanecer. Reímos de tonterías, de cómo Vigo te moja el alma antes que la ropa en invierno. En esos 5 minutos, sentí un chispazo, algo que no había sentido desde Javier. Pero cuando sonó la campana y rotamos, algo en su mirada cambió. Me siguió con los ojos mientras yo charlaba con el siguiente, un diseñador gráfico demasiado efusivo. Y al final, cuando el speed dating concluyó en un caos de tarjetas y promesas vacías, me acerqué a la barra por un gin tonic. Él estaba allí, esperándome. «¿Otra ronda, Enrique?». Asentí, y hablamos de verdad, de la homofobia sutil en los bares de marineros, de cómo la familia gallega te ata con hilos de culpa invisible. Me contó de su hermano, Javier, sin detalles, solo que había muerto joven, un accidente, dijo, pero su voz se quebró como una ola contra los rompeolas. Bebimos demasiado, el alcohol galegueando nuestras lenguas. «Eres guapo, ¿sabes?», me soltó de repente, su mano rozando la mía bajo la barra. Yo, que no había tocado a nadie en meses, sentí el calor subir por mi espina. Nos besamos en un rincón, un beso torpe y hambriento, con sabor a queimada y a sal marina. Pero entonces, en medio del éxtasis, murmuró contra mi cuello: «¿Por qué me miras como si me conocieras de antes?». Me separé, el corazón en un puño. «No te conozco», mentí, pero mis ojos traicionaron el pánico. Corrí al baño, como dije, y él me siguió. La confrontación fue un torbellino, me acorraló contra la pared de azulejos fríos, su aliento caliente en mi cara. «Dime la verdad, Enrique. Javier me habló de ti antes de todo».
El novio que lo dejó por miedo, que lo hizo sentir como una puta usada en un burdel de A Coruña. Sus palabras me golpearon como un vendaval de diciembre. Javier. Mi Javier, el amor de mi juventud, el que me había enseñado a amar en las sombras de Vigo. Habíamos sido pareja durante 4 años, desde los 20, robándonos besos en los parques de Castrelos, follando en su piso viejo del casco bello con vistas a la ría. Pero yo lo había traicionado. No con otro hombre, no, con el silencio. Cuando su familia descubrió lo nuestro, un chisme de una vecina fisgona, yo me acobardé. Huí a Madrid, dejándolo solo con el peso de su vergüenza. Semanas después, Javier se lanzó desde el puente de Rande, su cuerpo encontrado flotando como un despojo en la ensenada. «¡Mientes! Eres él», rugió Tomás, empujándome contra el espejo. El vidrio vibró, y por un instante vi el rostro de Javier superpuesto al suyo, mismos ojos verdes, misma mandíbula cuadrada. Hermanos. No lo sabía. Javier era mi hermano pequeño. Me contó todo, cómo lo abandonaste, cómo le dijiste que era demasiado para ti, que preferías una vida normal. Y él se mató por eso, cabrón. Lágrimas surcaban su rostro, mezcla de rabia y dolor, y yo, paralizado, solo pude balbucear, no fue así. Yo lo amaba, pero el miedo. Vigo nos mataba. Él me soltó, asqueado, y salió dando un portazo que resonó como un trueno en la tormenta que se avecinaba fuera. Me quedé allí, vomitando no solo el gin tonic, sino años de culpa. Salí tambaleante a la lluvia, las calles de Vigo convertidas en ríos de asfalto brillante bajo las farolas anaranjadas. Caminé hasta mi piso en la zona de Colla, un cuchitril con vistas a los bloques grises donde crecí, hijo de un pescador viudo y una madre devota que rezaba rosarios por mi pecado. Me tiré en la cama, el olor a humedad gallega impregnando las sábanas, y lloré hasta el amanecer. Tomás tenía razón, yo había matado a Javier, no con mis manos, sino con mi cobardía. Y ahora, el fantasma de mi amor perdido había regresado en forma de su hermano, el hombre que, en 5 minutos fatídicos, había encendido una chispa en mi alma muerta. Los días siguientes fueron un infierno de niebla mental. En la oficina, clasificaba facturas de percebes y navajas con manos temblorosas, mientras el mar rabiaba contra los muelles como mi conciencia. Vigo, esa bestia hermosa y cruel, me escupía recuerdos. El café en la Plaza de España donde Javier y yo planeábamos huir a Barcelona. Las noches de empanada robada en la Festa da Reconquista. Intenté borrarlo todo con trabajo extra, con caminatas solitarias por la playa de Rodas en las Islas Cíes, un ferry que me llevaba a la isla como a un exilio voluntario. Pero Tomás estaba en todas partes, en el tatuaje de ancla que imaginé en su antebrazo, en el sabor de su beso que aún quemaba mis labios. Una semana después, me lo encontré de nuevo. No por casualidad, Vigo es un pueblo disfrazado de ciudad, y los gays nos cruzamos como sardinas en lata. Era en el mercado da Pedra, un sábado de sol traicionero, comprando berberechos frescos para una cena que nunca cocinaría. Él estaba allí, regateando con un vendedor por 1 kilo de raxo, su risa ronca cortando el bullicio como un cuchillo. Nuestras miradas chocaron, y el tiempo se detuvo, él con una bolsa de tela al hombro, yo con el corazón en la garganta. Enrique, dijo, su voz neutra como el Atlántico en calma. Tomás. Silencio cargado, roto solo por el grito de un vendedor de empanadas. No vine a pelear, murmuró, acercándose lo suficiente para que oliera a jabón de pino y a mar. ¿Solo? Javier me obligó a prometer que, si algún día te veía, te diría que te perdonaba. Mentira piadosa, lo supe por el temblor en su mandíbula. Pero asentí, y de ahí nació lo impensable, una tregua. Tomamos un café en una terraza de las Ruadas Ostras, bajo la sombra de las casas señoriales del siglo XIX. Hablamos de todo menos de él, de la crisis en los astilleros, de cómo el viento de Vigo te roba el aliento en invierno, de las procesiones de la Semana Santa donde los tambores suenan a latidos reprimidos. Y en sus ojos, vi no solo odio, sino curiosidad. Eres más que el monstruo que imaginé, admitió al final, y su mano rozó la mía sobre la mesa, un roce eléctrico que me dejó sin aire. Así empezó lo nuestro, un romance forjado en las cenizas de un suicidio. Al principio, eran encuentros clandestinos, un paseo por el Monte do Castro al atardecer, donde las ruinas romanas nos servían de testigos mudos, una cena de caldeirada en su piso del barrio de Teis,
con vistas a la ría iluminada por los barcos pesqueros. Tomás era todo lo que Javier no había sido, fuerte, directo, sin miedo a gritar su verdad al mundo. Me follaba con una urgencia que borraba el pasado, sus manos callosas de mecánico trazando mapas en mi piel como si quisiera reescribir mis pecados. Te odio por lo que le hiciste, pero te deseo más, me confesaba en la penumbra, su aliento caliente contra mi oído. Y yo, culpable y adicto, me entregaba, susurrando promesas que no sabía si cumplir. Pero los secretos no se entierran en Vigo, el mar los escupe de vuelta. Una noche, después de hacer el amor en su cama deshecha, con el olor a sexo mezclado al de la salitre que entraba por la ventana abierta, él se incorporó de golpe, como si un demonio lo hubiera poseído. Dime la verdad completa, Enrique. ¿Por qué lo dejaste? ¿Hubo otro? Su voz era un filo, y yo, desnudo y vulnerable, sentí el pánico subir como bilis. No, mentí al principio, pero sus ojos me desarmaron. Le conté todo, como la madre de Javier, una viuda beata del barrio de Bouzas. Nos había pillado infraganti en su casa, durante una visita navideña. Gritos, crucifijos blandido como armas, amenazas de desheredar a su hijo. Javier, noble como un galo, quiso enfrentarlos, yo, cobarde, elegí la huida. Le dije que necesitaba tiempo, pero era miedo. Miedo a ser el maricón del pueblo, al que escupirían en la feira do cocido. Tomás me escuchó en silencio, su rostro una máscara de piedra. Luego, sin una palabra, se vistió y salió, dejando la puerta abierta al vendaval que ululaba fuera. Me quedé allí, temblando, el frío de la ría calándome los huesos. Horas después, llegó un mensaje: no puedo. Eres veneno. El bloqueo fue inmediato, y Vigo, de repente, se volvió un desierto de ausencias. La depresión me golpeó como una galerna, ese viento feroz que arrasa las costas gallegas. Dejé de comer, de dormir, mi piso se convirtió en una cueva de sombras, con platos sucios apilados como ruinas de mi cordura. En el trabajo, cometía errores, facturas mal enviadas, llamadas perdidas de proveedores furiosos. Mi madre, desde su casita en Redondela, me llamaba preocupada: Enrique, hijo, ¿qué te pasa? ¿Es una mujer? Reza, que el Señor te guíe. Su voz, con ese acento gallego cargado de fe ciega, me hacía sangrar por dentro. Quería contarle todo, de Javier, de Tomás, de cómo el amor gay en esta tierra de santos y mareas es un pecado que te ahoga despacio, pero las palabras se atascaban como algas en la garganta. Intenté buscarlo, rondé los astilleros, fingiendo interés en un reportaje para la oficina. Pasé por la marisma, bebiendo solo hasta el amanecer. Nada. Solo rumores: Tomás está jodido, se emborracha en el puerto. Mi culpa crecía, un monstruo de tentáculos que me arrastraba al fondo. Una noche, en un arrebato, escribí una carta larga, a mano, con tinta que se corría como mis lágrimas: Tomás, no soy el villano que crees. Amé a Javier con todo, pero el miedo nos destruye aquí, en esta Galicia de cruces y silencios. Si me odias, dímelo a la cara. Si no, dame una oportunidad de redimirme. La dejé en su buzón, en ese bloque gris de Teis, bajo la lluvia que no cesa. Pasaron semanas de agonía. Vigo celebraba su fiesta de la Virse da Victoria, con fuegos artificiales que iluminaban el cielo como explosiones de mi alma rota. Yo vagaba por las multitudes, ebrio de sidra y de recuerdos, hasta que lo vi, en la Plaza da Constitución, bailando una muiñeira con amigos, su cuerpo moviéndose con gracia ruda, como un toro en la arena. Me acerqué, el corazón desbocado. Tomás. Él se giró, su rostro iluminado por los cohetes, sorpresa, ira, y algo más, un destello de anhelo. Enrique. La carta. La leí 1000 veces. Hablamos hasta el alba, sentados en un banco del parque de Quiñones, con el mar rugiendo a lo lejos. Me contó su lado, como Javier, antes de morir, le había confesado todo en una noche de confidencias fraternales, jurando que yo era el amor de su vida, pero un cobarde. Tomás había jurado venganza, infiltrándose en el speed dating por un anuncio que vio en una app, buscando al Enrique de las historias de su hermano. Quería destrozarte, admitió, pero te besé, y algo se rompió en mí. Lágrimas compartidas bajo la luna gallega, y un beso que selló no perdón, sino un pacto: enfrentar juntos los fantasmas. Pero el destino, caprichoso como las mareas de la ría,
tenía más pruebas. 2 meses después, en pleno verano vigués, con las terrazas rebosantes de terrazas de vino albariño y risas, llegó la bomba. Mi madre, en una visita sorpresa, encontró en mi piso una foto nuestra, Tomás y yo, abrazados en la playa de Samil, sonrientes como idiotas. Maricón. Eres peor que el diablo, gritó, blandiendo el marco como un arma. La escena fue dantesca, ella rezando exorcismos en la cocina, yo defendiéndome con palabras que salían como balas. Tomás llegó alertado por un vecino chismoso, y lo que siguió fue un caos de acusaciones, ella llamándolo, el causante de tu perdición, él respondiendo con calma gallega, señora, el amor no es pecado, el odio sí. Ella se fue, desheredándome en un arrebato bíblico, pero no sin antes maldecirnos, Javier fue el primero, ¿verdad? Por eso se mató, por tipos como vosotros. La revelación la había sacado de un cajón viejo, una carta de Javier que yo guardaba como reliquia. Tomás palideció, su secreto, que había investigado mi pasado más allá de lo imaginable, salió a flote. La encontré en sus cosas después del funeral. Sabía quién eras desde el principio. La traición me golpeó, ¿todo había sido una trampa? ¿Venganza disfrazada de amor? La pelea fue épica, en las calles empedradas del Casco Bello, bajo una lluvia torrencial que convertía Vigo en un diluvio bíblico. Me usaste, le grité, empujándolo contra una pared de granito. Quería justicia para Javier, rugió él, sus puños cerrados pero no lanzados. Pero te amé de verdad, Enrique. Ese beso en la marisma no fue fingido. Nos separamos en medio del temporal, yo corriendo hacia el puente de Rande, el mismo donde Javier había saltado, el agua del mar chocando abajo como un llamado suicida. Me subí a la barandilla, el viento azotándome, lágrimas mezcladas con lluvia. Salta, cobarde, me gritó mi voz interior, pero entonces oí la suya, Enrique, no. Por Javier, por nosotros. Tomás me alcanzó, me bajó de un tirón, y nos abrazamos allí, en el puente maldito, mientras los coches pasaban zumbando como indiferentes testigos. Perdóname, sollozó contra mi pecho. Perdóname tú, respondí, y en ese abrazo, bajo el diluvio, renacimos. No fue fácil, terapia en pareja en un centro LGTB de Santiago, reconciliación tentativa con mi madre, que, años después, nos invitó a una comida de Navidad, con crucifijo incluido pero sin maldiciones. Tomás dejó los astilleros por un taller propio, y yo ascendí en la oficina. Pero lo importante fue el viaje interior, de la culpa al perdón, del odio al amor que salva. Hoy, 5 años después, vivimos en una casita en el Monte das Lagoas, con vistas al Atlántico que ya no ahoga sino que acaricia. Vigo nos ha perdonado, o quizás nosotros a ella. En las noches de queimada, brindamos por Javier, no como fantasma, sino como puente que nos unió. Tomás me besa el cuello y susurra, te seguí al baño aquella noche buscando respuestas, y encontré un hogar. Y yo, Enrique, el cobarde redimido, respondo, y yo, en tus ojos, encontré la verdad, el amor, en esta tierra de mares y cruces, es la única venganza que cura. La reconciliación en el puente de Rande no fue el final de las tormentas, sino el ojo del huracán. Vigo, con su clima caprichoso, nos regalaba días de sol radiante seguidos de aguaceros que limpiaban el aire pero no las almas. Tomás y yo, atados ahora por un hilo más fuerte que el odio, un amor forjado en el fuego de la verdad, nos enfrentamos a las réplicas de ese terremoto emocional. La madre de Javier, doña Carmen, una mujer de Bouzas con manos encallecidas por años de remendar redes y rezar novenas, se enteró de lo nuestro por los chismes inevitables del mercado. Llegó a nuestra puerta una tarde de otoño, con un plato de filloas envuelto en papel de estraza, su rostro surcado por arrugas que contaban más historias que cualquier epopeya gallega. «Sois vosotros los que», comenzó, su voz un murmullo como el rumor de las olas en la playa de Obao. Tomás, protector como un rompeolas, se interpuso, pero yo la invité a pasar. Nos sentamos en la cocina diminuta, con el olor a caldo gallego borboteando en la olla, un ritual que Tomás había heredado de su infancia. Doña Carmen dejó el plato en la mesa, sus ojos, idénticos a los de Javier, clavados en mí con una mezcla de daga y duelo. Mi hijo te amaba, Enrique. Me lo confesó antes de irse. Dijo que eras su luz, pero que la oscuridad de este mundo os apagó. Sus palabras me atravesaron como un arpón, y rompí a llorar, un llanto gutural que hizo eco en las vigas de madera.
Tomás, a mi lado, tomó su mano. Madre, él no lo mató. Fuimos todos, la familia, la iglesia, el silencio de Vigo. Ella asintió despacio, lágrimas rodando por sus mejillas como perlas en una concha. Hablamos horas, desenterrando el pasado como arqueólogos en un yacimiento celta. Me contó de Javier niño, correteando por las rías con Tomás, soñando con ser marinero como su padre, ahogado en una tormenta de 1992. Era sensible, mi pequeño. Cuando me dijo lo de ti, quise azotarlo con el cinturón de su padre, pero en el fondo sabía, el amor es amor, aunque la Virgen no lo bendiga. Esa noche, doña Carmen nos bendijo a su manera, una cruz trazada en el aire, y una promesa de visitas dominicales para compartir potaje. Pero no todo era redención fácil. Mi propia familia era un nudo gordiano de prejuicios. Mi madre, Isabel, viuda de un pescador que bebía más ron que agua, vivía en Redondela con sus rosarios y su huerto de grelos. Después de la escena en mi piso, me había vetado, ni llamadas, ni visitas en la festa do Vino Novo. Tomás, con su pragmatismo de astillero, insistió en confrontarla. Si no lo hacemos ahora, nunca, dijo, y un domingo de Adviento, condujimos el viejo Seat por la AP9, el paisaje galego desfilando como un tapiz de verdes y grises. Llegamos a su casa, una finca de piedra con gallinas picoteando en el patio, y ella nos abrió la puerta con el mandil manchado de harina, su rostro endurecido como el granito de las Rías Baixas. ¿Qué queréis, demonios?, escupió, pero Tomás, con esa calma que lo hacía irresistible, extendió una botella de albariño. Paz, doña Isabel. Y verdad. La obligamos a sentarse, y yo hablé, de Javier, de cómo su muerte me había roto, de Tomás, no como pecado, sino como salvación. Mamá, en Vigo, el mar nos enseña, las olas rompen, pero vuelven. Déjame volver. Ella lloró, no de rabia, sino de un dolor antiguo. Tu padre te habría matado, hijo. Pero él se fue, y yo. Yo te quiero vivo. No fue un abrazo inmediato, Galicia no es de efusiones latinas, pero al día siguiente llegó una carta. Venid a comer el próximo cocido. Traed vino, no excusas. Progreso, en dosis homeopáticas. Nuestro amor, sin embargo, no era solo terapia y reconciliaciones, era pasión cruda, el tipo que te deja marcas en la piel y en el alma. En las noches de levante, cuando el viento traía olores de algas y libertad, nos perdíamos en la cama como náufragos en una isla desierta. Tomás me tomaba con una ferocidad tierna, susurrando en gallego antiguo, «Míñate, amor, que es teu», y yo me rendía, mi cuerpo un mapa de sus caricias, borrando las cicatrices de la culpa. Pero incluso en el éxtasis, acechaban sombras, sueños donde Javier me reprochaba desde el fondo de la ría, o celos irracionales cuando Tomás hablaba de su ex, un tipo de Ourense que lo había dejado por una mujer normal. No soy él, le recordaba yo, y él respondía con un beso que sabía a promesas eternas. El verdadero Cao Trao llegó en primavera, durante la romería vikinga de Catoira, aunque no en Catoira, sino en un eco personal. Habíamos planeado un viaje a las Islas Cíes, un fin de semana de desconexión, ferry desde el puerto de Vigo, tienda en la playa de Nogal, noches bajo las estrellas con olor a pino y mar. Pero en la víspera, Tomás recibió una llamada, su ex, Raúl, había reaparecido, no por nostalgia, sino por necesidad. Está enfermo, cáncer de pulmón. Pide verte, le dijo el común amigo al teléfono. Tomás colgó, pálido como un camarón hervido, y yo sentí el pinchazo de la traición antigua. ¿Vas?, pregunté, voz neutra pero corazón en llamas. Él dudó, ese titubeo que enciende fuegos. Es el pasado, Enrique. Pero le debo cierre. La discusión estalló como una tormenta en fin de semana. ¿Cierre? Oportunidad, querrás decir. Otra vez huyendo hacia lo seguro. Le grité mi miedo, el mismo que mató a Javier, el temor a ser descartado por alguien menos complicado. Él contraatacó, tú eres el rey de las huidas. ¿O ya olvidaste el puente? Nos separamos esa noche, yo en el sofá con una botella de orujo, él en la cama dando vueltas como un barco en dique seco. Al amanecer, impulsado por un arrebato de locura romántica, o desesperación, cogí el coche y conduje a Ourense, 1 hora de curvas por la N541, el Douro rugiendo abajo como mi ira. Llegué a la casa de Raúl sin aviso, un chalet modesto en las afueras, con jardín de castaños.
Él abrió la puerta, demacrado, con una bufanda cubriendo la calvicie de la quimio, pero sus ojos aún tenían ese brillo asturiano que Tomás había amado. Tú debes ser el nuevo, dijo con una sonrisa amarga. Entré, y hablamos, no de venganza, sino de verdad. Tomás te quiere a ti, no a mí. Yo fui su error de juventud, tú, su futuro. Me contó su historia, cómo había negado su bisexualidad por una familia conservadora, casándose por presión, dejando a Tomás destrozado. Dile que lo siento. Y que lo ame con todo, porque el tiempo es un ladrón. Regresé a Vigo al mediodía, exhausto pero liberado, y encontré a Tomás en la playa de Samil, tirando piedras al mar como en una catarsis pagana. Lo vi, le dije, sentándome a su lado en la arena húmeda. Raúl. Me contó todo. Él se giró, ojos rojos de insomnio, y... Que te elija a ti, siempre. Nos abrazamos allí, con las olas lamiendo nuestros pies, y el sol de Galicia tiñendo el agua de oro. Esa noche, en las CIES, el viaje salvado por un ferry de última hora, hicimos el amor en la tienda bajo la Vía Láctea, sus cuerpos entrelazados como raíces de un castiñeiro milenario. Eres mi ancla, murmuró, y yo respondí, y tú mi mar. Pero la vida, en su crueldad humanista, nos reservaba una última prueba, el embarazo sorpresa de mi hermana menor, Lucía, que me llamó histérica desde Pontevedra. Enrique, estoy preñada, y el padre es un cabrón que huyó. Mamá me mata. La crisis familiar estalló, mi madre, redimida a medias, exigía aborto o exilio, Lucía, terca como una mula gallega, quería criar al niño sola. Tomás y yo nos convertimos en el improbable dúo de apoyo, él, con su fuerza práctica, montando la cuna en el piso de ella, yo, navegando las emociones como un faro en la niebla. En las noches de vigilia, con Lucía llorando en el sofá, Tomás me abrazaba, somos familia, Enrique. No solo tú y yo. Y en esa afirmación, encontré la profundidad que faltaba, el amor no es posesión, sino red que une a los rotos. El nacimiento fue en el Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo, un julio sofocante donde el aire olía a eucaliptos y esperanza. El niño, Mateo, llegó gritando como un gaiteiro en fiesta, y mi madre, al sostenerlo, derramó lágrimas que lavaron años de rigidez. Es un milagro, dijo, y por primera vez, me miró sin juicio, como tú, hijo. Tomás, a mi lado, sonrió, Vigo nos da segundas chances. Y así, en la sala de maternidad con vistas a la ría, sellamos nuestro pacto eterno. Los años siguientes en Vigo fueron un tapiz tejido con hilos de rutina y maravillas cotidianas, pero siempre con ese trasfondo de fragilidad que el mar Atlántico nos recuerda. Una calma puede preceder a la galerna. Tomás y yo, ahora inseparables como las Rías Baixas y el vino, compramos esa casita en el monte das Lagoas, un rincón olvidado donde las casas de piedra se acurrucan entre pinos y miradores al infinito. La reformamos con nuestras manos, él, martillando vigas con la precisión de un carpintero de ribera, yo, pintando paredes de azul cielo, evocando los días soleados que tanto escasean en Galicia. Nuestros amigos, el círculo de arcoíris Domiño, Marta la lesbiana ahora casada con una asturiana, y un puñado de tíos del astillero, venían a las inauguraciones, con bandejas de tortilla de patatas y botellas de Ribeiro que fluían como ríos de perdón. Pero la verdadera prueba de nuestro amor vino no de fuera, sino de dentro, la sombra de Javier, que nunca se disipó del todo. En el tercer aniversario de su muerte, un 15 de agosto, Día de la Virgen, cuando Vigo se vacía en procesiones y verbenas, Tomás se hundió. Despertó sudando, con pesadillas donde su hermano lo acusaba, elegiste al asesino. Me contó al amanecer, acurrucado en la cama con las sábanas revueltas como un mar en tormenta. A veces te miro y veo su rostro superpuesto. ¿Y si te odio de verdad? Sus palabras me helaron, un eco del baño de la marisma, pero esta vez respondí con verdad cruda. Entonces déjame ir. El amor no es cárcel, Tomás. Si soy veneno, bébete el antídoto solo. Él negó, lágrimas saladas como el mar, no. Te necesito para sanar. Juntos, viajamos a Coruña, a la Torre de Hércules, el faro romano que guía a los perdidos, y allí, en la cima ventosa, lanzamos al viento una carta para Javier, hermano, te amé en silencio. Perdóname por no gritarlo. Y bendice esto que tengo ahora. El viento se la llevó hacia el horizonte, y en ese ritual pagano cristiano, sentimos su paz. De vuelta, Tomás tatuó una ancla en mi pecho,
sobre el corazón, para que no huyas nunca más. La sociedad gallega, con su mezcla de conservadurismo y progresismo titubeante, nos puso más obstáculos. En 2028, cuando el Ayuntamiento de Vigo debatió una ordenanza contra la discriminación LGTB, nos involucramos. Tomás testificando en el pleno sobre la homofobia en los astilleros, me llamaban el maricón del speed dating, pero luché por mi orgullo. Yo escribiendo artículos para el Faro de Vigo sobre cómo el suicidio de Javier era síntoma de un silencio colectivo. Recibimos amenazas anónimas, cruces quemadas en la puerta, llamadas con insultos en gallego arcaico. Una noche, volviendo de una manifestación en la Plaza de España, un grupo de borrachos nos acorraló en un callejón del Casco Bello. Fruits. Idos a Madrid con vuestras mariconadas. Tomás, con su complexión de herrero, los enfrentó, pero yo lo detuve, no con puños, amor. Con palabras. La pelea fue verbal, un duelo de galleguismos afilados, hasta que la policía, un agente gay del grupo de apoyo, dispersó al tumulto. Esa noche, magullados en espíritu más que en cuerpo, nos curamos mutuamente, yodo en rasguños, besos en almas heridas. Esto es Vigo, dijo Tomás, riendo amargo. Belleza y brutalidad. Y en esa dualidad, crecimos, fundamos un grupo de apoyo para viudos LGTB, donde compartimos quemadas y confesiones, convirtiendo el dolor en faro para otros. El clímax inesperado llegó en 2030, un verano de sequía que secó los ríos y avivó viejos rencores. Mi madre, ahora abuela consentidora de Mateo, que crecía como un diablillo rubio en el jardín de Lucía, sufrió un ictus. La encontramos en su huerto de Redondela, regando tomateras con manos temblorosas, y el hospital de Pontevedra nos la devolvió frágil, con habla entrecortada pero ojos llenos de arrepentimiento. En su cabecera, durante semanas de visitas, nos confesó secretos enterrados, tu padre. Él también tenía sentimientos con un compañero de barco. Lo negó hasta la muerte, y eso lo mató por dentro. La revelación fue un terremoto, mi homofobia heredada era un ciclo, no un destino. Tomás, a su lado, le tomó la mano, doña Isabel, déjenos ser su familia. Ella, con voz pastosa, sonrió, ya lo sois. Y Enrique. Cuida a este mozo. Es bueno, como Javier lo fue. En su recuperación, en una casa adaptada en las afueras de Vigo, nos mudamos temporalmente, cocinábamos potajes colectivos, Mateo correteaba con sus cuentos de vikingos, y doña Carmen, la madre de Javier, venía con filloas, tejiendo una red familiar que trascendía sangres. Fue allí, en una noche de San Xoán con hogueras en la playa, donde Tomás se arrodilló, no con anillo, Galicia no es de joyas ostentosas, sino con una concha de Vieirá del Camino, Enrique, cásate conmigo. No por la ley, que ya nos une, sino por el mar que nos vio nacer. Lloré, sí, como un niño en la feira, y respondí, sí, por todas las mareas. La boda fue íntima, en la playa de Rodas, permiso especial de las CIES, con Marta oficiando como sacerdotisa arcoíris, amigos cantando muñeiras adaptadas, y mi madre, en silla de ruedas, bendiciéndonos con un rosario arcoíris que Lucía le había regalado. Doña Carmen leyó un poema de Rosalía, ahí, sente de aquí, que ven quere. Y el sol se hundió en el Atlántico como un aplauso divino. Hoy, en 2035, Vigo nos ha moldeado como el viento a los pinos, flexibles, arraigados. Tomás dirige su taller, yo un pequeño negocio de tours LGTB por la ría, secretos del mar gay, y juntos criamos a Mateo los fines de semana, enseñándole que el amor es valiente, no perfecto. A veces, en el acantilado del monte das Lagoas, ese frame inolvidable de nuestro abrazo al atardecer, miro a Tomás y veo no solo a mi esposo, sino a Javier sonriendo en su sombra, lo hiciste bien, Enrique. La culpa se ha convertido en gratitud, el odio en himno. Y así, en esta tierra de cruces y crestas, donde el Atlántico besa la costa con furia y ternura, aprendí que el amor gay no es tragedia shakespeariana, sino epopeya gallega, llena de tormentas, pero siempre renaciendo con el sol. Tomás me sigue buscando respuestas, no en baños oscuros, sino en miradas diarias. Y yo, por fin, las doy, sí, te amo. Para siempre.